Ya, nah, bagaimana kalau sekarang Anda dan Dadi? Ayo. Boleh. Waduh. Diadu. Anda siap jadi komentator bertanding dengan beliau? MotoGP? Woi. Oke, siap. Calon tong terlebih dahulu ya. Saya akan kita mengomentari. Beri kesempatan ya. Beri kesempatan beliau dulu ya. Ini dia. Silakan mulai komentar. Calon tong. Nah, sedan di belakang ngedip-ngedip berarti dia minta jalan. Nah, di tikungan pertama pembalap yang di depan itu pasti pembalap yang nomor 1. Ya, diikuti pembalap berikutnya. Valentino Rossi berada di posisi keempat, masih di belakang Pedrosa. Pedrosa menyusul, umpan ke kanan. Kenapa? Bagaimana ada umpan ke kanan? Diulang dari depan yang mana? Tikungan tajam. Nah, dengan sedikit trik 10 detik lagi ayo cepat. 10 detik lagi akan memasuki garis finish. Andanya yang 10 detik lagi. Valentino Rossi berusaha menyalip tapi ternyata yang disalip tidak mau. Ya, kenapa Anda bersikeras? Saudara-saudara, kita butuh toleransi dan finish. Finish. Ya, finish. Wah, Anda kayaknya mengetawakan saya. Nggak, mohon maaf nih, produser saya udah banting mic. Semua udah keluar dari kontrol room, nggak mau denger katanya. Wah, coba saya penasaran coba kalau Dadi ya, Dadi yang nih komentar. masuk lagi semuanya. Kalau Dadi yang mau komentar. Oh iya. Semuanya langsung masuk. Baik, Dadi siap ya? Oke, Dadi Anda siap? Komentari ya. Kita kasih videonya. Saksikan dulu nanti gambar Anda tersebut. komentari. Ada waktu 30 detik ya untuk Anda ya. Siap. Silakan play. Silakan Dadi. The camera on cycle listerai. The camel hide the hairpin. Like the cover by the Kuslo Kali Rockway, Mama Catch by Marble Game Ranger, Never Cape and Rose of the Demo Market, Market Get by Kelly. Loud and sound of a Tioso, Never Count a Man of Mexico, Man the Game in the Wave, Rossi up inside Kuslo coming to Rodney, Nene, Marquez is climbing. That time, don't talk a minute, Rossi coming around right on the Tioso, like in the bay, Never Tioso, like with the right Africa, Bumani in second, the Henry, Patrucci coming in front right, but then Rossi up inside Marquez. Dapat Danilo Petrucci up inside Marquez up inside 120 Ario the Keita Rossi coming to the corner Kevin that Tazza number 7 the fight number 6 up inside Petrucci and Kuchler the kind of Kuchler from the right and wide up in Chelsea that the Chelsea went dinner it is mantap. Aduh. Kenapa? Dani luar biasa mengomentari. Sebenarnya tadi ada artinya nggak sih? Mohon saya tadi itu bahasa mana sih tadi itu? Yang Anda ucapkan tadi bahasa mana tuh? tahu. Nggak tahu. Jadi bahasa tadi itu nggak ada artinya. Ya. Anda hanya menirukan seperti kesannya didengar kayak bahasa Spanyol gitu ya. Tapi nggak ngerti artinya. Ya. Tapi bisa seru ya kita nonton ya. Saya aslinya gitu. Karena pas baru mau nikung Valentino Rossi dia sebut Valentino tuh. Iya betul. Sepertinya kayak Valentino mau mendahului dari dalam. Ternyata artinya juga bukan itu. Luar biasa, tepuk tangan sekali buat Dandi. Tapi teman-teman di sekolah tahu nggak, komentar nggak ketika Dandi viral menjadi komentator MotoGP itu? Teman-teman kok bilang apa di sekolah? Hebat. Wah, hebat. Memang betul. Kita pun di sini sepakat mengatakan bahwa Dandi memang hebat. Sukses juga untuk sekolahnya. Salam buat teman-teman di SD mana, Dandi? Oeledo. SD Oeledo di Rote. Salam buat Anda semua di sana. Semua rajin belajar dan mudah-mudahan cita-cita Anda semua bisa tercapai di sana. Amin. Ya. Terima kasih sudah mampir di Little VIP. Aku mau belajar bahasa Inggris supaya bisa menjadi komentator MotoGP.